Jacek, ja zadam ci pytanie. No. Powiedz teraz coś do świata, nie? Bo chcę świata usłyszeć. Chcę to usłyszeć. Ja bym wam wszystkim chciał powiedzieć. No jedno. Najważniejsze jest to, że whatever, albo inaczej, jeden chuj z tym, skąd żyje. Za kim idziesz? I jak się spowiadasz? Tak Jaki masz grzechy? Tak jest. To jest wszystko jeden chuj. Najważniejsze jest co? Pozytywne nastawienie i kurwa Vibrazione. Ja, Vibrazione positive. Ja. To najważniejsze, nie? Żeby mieć miękko, szybko i ślisko. Ja. Wszyscy ludzie sobie myślą, że important is the pasek. When jest kurwa 10, albo when jest ostatni kurwa. Wszyscy myślą, że important is the pasek kurwa. Ale fajnie blonko, nie? A pasek is the fucking shit kurwa. Pasek. That is another really important kurwa question and the kurwa situation of the motherfucking mind of the kurwa what the fuck you want of the kurwa say of the Some Lucyfer to słyszał. Lucyfer to słyszał. Ja. Bo pasek to od Lucyfra. Lucyfer wymyślił pasek. Pasek. Najważniejsze jest smiling. No właśnie jest smiling i jakby tak to powiedział, hola wola. Tak było, nie? Hola wola. Tak się stało. Ja. Jest. Bo moje synki kurwa Wyjdzie. mieszkają wedle Bergi. 130 metrów ponad poziomami. Reprezentujemy śląski styl. Ja. Tak się stało. I Tak się będzie. stało. I tego nawet kurwa są Boczek się nie przewidział. Boczek. Pamiętaj o tym. Boczek. Jeden powie pan Boczek, Pan- a drugi powie Boczek. A o czym ty gadasz te? Ja. Że Bóg jest jeden kurwa, ale wiele dróg. Pamiętaj o tym. Pamiętaj jedno, nie. Pamiętaj. Pamiętaj o tym, kurwa nie wiadomo jak kurwa, chciało to koza w twoim nosie. Żebyś nie był Tak luzar, nie nie. zdecyduje o losach narodu. On nie decyduje, nie. Nie zdecyduje. Ale zawsze się zastanów 8 razy, nie. Ja, dokładnie, my tak w ogóle powiedz- chcieli, żeby wszyscy mimo faktem kurwa raining, kurwa weather. Chodź też kiedyś do lusterka, nie? Ja. Chodź, No obej się. Chodź do lusterka, co widzisz za sobą, nie? Musisz zawsze widzieć, nie? Jak teraz nie widzisz, to będziesz widział za 20 minut, jak Najgorsze będziesz- jest to, jak ludzie są zaślepieni, naprawdę. Co widzą? Najgorsze jest to, jak ludzie nie widzą, nie? Nie widzą. Nie widzą, nie. Ludzie sobie myślą, że kurwa 900 zł dostaną wypłatę, kurwa i jest najgorsze, że komu mogę się wydarzyć, kurwa w ogóle. Bo to jest Polska, kurwa. That is a fucking kurwa Polish system. Prawdziwe realia, nie? Napierdalasz, żeby żyć. Ale nieważne jest to, bo popatrz sobie. Weźmiesz sobie, dostaniesz 9-0, nie? Wpadniesz na Albo impreza 1-5, z chłopakami i co? w ogóle przebagrują razem z nami. Zakurzysz, wypijesz, pośmiejesz. No kurwa, people jest the kurwa 20. No bo lubię, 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 no bo lubię. Pamiętaj, tu nikt nie kurzy, bo musi. Tu każdy kurzy, bo lubi. Właśnie, bo lubię. Chcesz? To się możesz skusić. A kurtki do szatni, kurwa. Korki do szatni, czego kiełbasa? Zbila. I tak to właśnie jest z hołotą. Ja. Tak to był taki, To jest kurwa. no powiem tak, że mimo to, że pasek cienki, to wszyscy zawsze gadają o kasie. No, wszędzie, zawsze wszędzie, kurwa. Wszyscy... I kurwa, zesrała się bita i płacze. na to. Sak, Majki. A Rufiok zazwyczaj chuja w to wbiją. A my, żeby nie robić tak jak Rufiok, to my mogę powiedzieć, że my kładziemy lacha na to. Nie, dalej nie, bo wziął... Takim kurwa... Szerokim kurwa chujem z grzybem.